So remember we spoke about 3 levels of understanding. 3つの段階を思い出してください。Of course, in order to be able to have this kind of communication, the senses, as Lorraine mentioned, are very, very important. コミュニケーションを得るためには感覚が大切です。So you have to start by just creating one connection 一つのコネクションを作るところから始め、and creating an awareness of the possibility of those 2 joints to move at their own speed in their own way. 2つの関節は自分たちの動きたいスピードや方向を意識しています。Slowly increasing that awareness to the 2 elbows, the 2 shoulders, the other shoulder, the other elbow. 意識を肘、肩、もう一方の肩、肘へと広げていき、And then to each vertebra in your spine. そのまま背骨の脊椎まで広げていきます。So that the communication also through the trunk of the body is now totally free and isolated. それは体の中を通り自由自在に動きます。So this is point number 1. Now this coordination goes from our toes to our fingertips. これが一つ目のポイントです。この調和が足の指から手の指へと伝わっていきます。If I want to turn Lorraine's head from her left to her right, I will not do that with my common center. センターを使って女性の頭を変えさせません。I will not do that with my arms. 腕でさせようともしません。I will simply increase the shape of my head. 自分の頭のシェイプを大きくするだけです。Lorraine will then sense this change in my head and respond with her head. 彼女は変化を感じ取って反応します。So, let's try this. 試してみましょう。If I take a promenade, if I want Lorraine's head to change, I will change my head. ロレインの頭を変えさせたいなら自分の頭を変えます。So even if now you see 2 bodies together and coordinated together, それでも2人のボディは一体感を持って調和しています。this illusion of togetherness is created by coordinating correctly every single joint in our body. 2人が一体に見えるのは一つ一つの関節が正しく調和しているからです。The same goes for your hips, for your knee, for any activity as man I wish to inform Lorraine of must go directly to the joint I wish Lorraine to move. ヒップや膝、どんなアクションもすべて自分の関節が動くことで女性に伝えます。So if I want Lorraine to be flexible on her hip joint, 女性に股関節を緩めてほしければ I will just have to be flexible in my hip joint. 自分が緩めてください。Not with the whole body. 体全身で行いません。Not by forcing Lorraine to do a movement. 女性に動きを強要しません。Lorraine, on the other hand, will respond to that movement. 女性は私のムーブメントに反応します。Again, we are creating an illusion of being together. 私たちは一体何だと錯覚させているんです。So let's move to the second point, それでは2つ目のポイント、 which is the understanding of the nerve system. 神経系統の理解に移っていきましょう。 Once I've created all these satellites, which are all our joints in the body, まず関節を衛星と置き換えてみます。I need to create a network 今度はネットワークが必要です。 which creates a relationship between all those satellites. 衛星同士を結びつけるためです。 To do so, I use the nerve system. そのために神経系統を使います。 The nerve system can also transfer emotion, これは感情も伝達することができます。 but we will discuss that a little later. それは後でお話しするとしましょう。
So what we will do today also, we will work on how to do exercises and how to create an awareness between my nerve system, first of all, and then relating that to Loren's nerve system. まずは2人の間で神経を使って関連するエクササイズです。The nerve system is everywhere in our body, as you know. 神経はボディの至るところにあります。The 5 major points I am very aware of are the following. その中でも重要な5つのポイントがあります。My toes, 左右の足の指、my center of gravity being placed on the lower spine, 背骨の下の方にある重心、my fingertips. 左右の指先。Through these 5 points, I can create a greater ballistic transfer of information. この5つのポイントを通して情報を順次に伝達していきます。Therefore, the information can move at a very high pace through the nerve system. 情報は速い速度で移動することができます。So the balance of usage between my joint level of information and my nerve level of information is constantly changing depending from the speed of the action I am creating. 関節と神経のバランスはアクションのスピードによって絶えず変化しています。So let's say I'm doing a very slow action. とてもゆっくりなアクションをしているとします。The level of information is, majority of the information is created through the joint system. 情報は関節の部分を通して作られています。If I wish to create a more ballistic, a sharper, a more quick information, シャープで速い情報を作りたいと思ったら、then the level of usage of the nerve system will increase. 神経系統をより多く使うようにします。Please do not misunderstand this point. I will still have a total freedom of joints, ここでも関節は自由に動ける状態にしておきます。but I will also feel a greater electricity going through the nerves in order to give this information at a higher speed. 情報を伝達するために神経を通る電流のようなものを感じます。Lorraine will respond to this and therefore feel, okay, there's a faster information coming. そしてロレインは速い情報が来ると反応します。Lorraine, my dear? どうですか？ Absolutely. Therefore, it's very important, as I said the word again, it's relaxing. You need to be relaxed. 全くその通りです。ですから先ほど言ったようにリラックスすることがとても大切です。The information is changing all the time. So therefore, we don't want the head thinking what the information may be. 先入観を持ってその情報がどんなものであるか先に考えてはいけません。I feel totally focused and connected inside of Luca. ルカの内側に集中して連動していきます。So therefore, my responding to him is as quick as he wants it or as slow as he wants it. そうすることによって私の反応は彼が思った通りの速さになります。So, this is why I chose the title of this chapter as communication. タイトルをコミュニケーションとしたのはこのためです。Because it is a communication between two people, between a man and a woman. ダンスは男女のコミュニケーションだからです。Therefore, it is not just a man leading and a lady following. 男性がリードして女性がそれにフォローするだけではありません。We are communicating. The man is, of course, in command. 男性が主導権を握っていますが、2人は会話しています。But it's also totally aware of the lady response. でも女性の反応をしっかりと意識しています。I like motorcycles. 私はバイクが好きです。And I know that when I'm on my motorcycle, if I accelerate, the bike will go faster. If I decelerate, the bike will slow down.
バイクはアクセルを回せば速度が上がり、戻せば速度が下がります。Because a bike has no instinct, has no brain, has no feeling. バイクには脳や感情や先入観がないからです。When I'm connecting to another human being, this person has feelings, emotions. しかし人間には感覚や感情があります。Therefore, I do not expect, when I dance with Lorraine, I do not expect Lorraine to follow exactly what I do. 私はロレインがただフォローしてくれるのを期待してはいません。I expect Lorraine to harmonize with my movement, ロレインは私のムーブメントに調和してくれる。but I expect Lorraine to respond to my movement. 私のムーブメントに反応してくれるのだと期待します。From that response, I will then command the next information and the next action. その反応を受けて次の選択肢を指示します。Therefore, it's very similar to riding a horse. つまり乗馬と同じことです。The horse is his own mind, is his own idea, and you have to constantly adjust depending what the horse wants to do. 馬には心や考えがありますので、騎手は絶えず調整しなければなりません。Of course, I am not comparing my partner to a horse, but as a concept of there are two animals, there's feelings, there's emotions. もちろんパートナーと馬を比較しませんが、感情のある動物には違いありません。Therefore, ladies, please make sure that you do not just sit there and follow the man. ですから女性の皆さん、ただくっついて男性にフォローするだけではいけません。Lorraine, to me, she makes sure that she keeps me instigated. She keeps me motivated, on alert, to feel her responses. ロレインはいつでも私にやる気を与え続け、反応を気にかけさせてくれます。And as men, that is exactly the same thing I do to Lorraine. 全く同じことが男性側にも言えます。So there is never a moment of silence between our two bodies. 二人のボディが沈黙することはありません。There is never a moment of boredom. 退屈することもありません。Therefore, every time Lorraine and I practice, every time we connect, every time we take position, ロレインと私が練習でホールドするとき、something will be slightly different 毎回少しずつ違いがあります。in order for the senses to remain on alert. 神経が常に張り巡らされているんです。I do not mean you have to do strange things, 変わったことをしなければならないというわけではありません。but you can for sure give different speeds, starting on one foot or the other foot, moving to the girl, waiting for the girl. しかし、スピードの変化や動きの変化をしたり、changing the tone to which you are connecting. トーンを変えてみたりもできます。And also finishing lines. When you receive an information, you will continue that information until you receive another information. 情報を受け取ったら次まで動きを止めることなく続けてください。Yes, this is very important aspect too. So Lorraine will continue my previous information until a new information comes. 大切なポイントです。女性は新しい情報が来るまで動き続けます。So that, again, that communication continues. The answer is not just yes, no. 答えがはいかいいえでは会話は続かないのと同じです。Can you imagine if you went to that restaurant we mentioned earlier and the person in front of you would just answer you back, yes, no? レストランに行って相手がはいいいえしか返事がなければどうなりますか？ I don't think that would be a very enjoyable conversation. 楽しい会話にならないはずですね。So you have to share feelings, communications, experiences. フィーリングや会話、経験を二人で分かち合っています。Also in your communication when you dance. 踊るときにもぜひ会話をしてください。